À tout homme a été imposée une grande misère, et un joug pesant est sur les enfants des hommes, depuis le jour où ils sont sortis du sein de la mer jusqu'au jour de leur sépulture dans le sein de la mer commune. Livre de l'Ecclésiastique. Si tu as cliqué sur la vignette de cette vidéo, peut-être que tu es quelqu'un de difforme, ou peut-être qu'il y a quelque chose de ton apparence que tu aimes peu ou que tu détestes. Peut-être que tu es difforme de naissance, ou comme moi, par accident, ou par maladie. Qu'est-ce que ça te fait quand une belle personne bien faite te parle de l'amour de Dieu? Est-ce que ça te révolte? Est-ce que ça provoque chez toi de l'incompréhension? Le dégoût même? Ou peut-être de l'indifférence endurcie? Pour moi, la difformité, c'est un mésarbal. Un mésarbal, c'est un bonheur et un malheur en même temps. Il y a des leçons à apprendre. La difformité, ça peut ouvrir nos yeux sur bien des choses. Ça peut nous intérioriser. Mais quand on parle de l'amour de Dieu, il faut voir plus loin que les apparences. Et dans le Nax texte, tiré de mon livre Les éclosions nocturnes, Toby or Not Toby, prière d'un être difforme, je narre la réaction d'un homme face à son corps, face au regard des autres, face au canon de beauté temporaire du siècle, mais surtout face à l'amour de Dieu. Souvent j'ai désiré voler parmi les aigles. Alors en rêvassant, je les suivais là-haut. J'arrosais de mes pleurs les longs cheveux des seigles, car mon corps n'était pas aussi puissant et beau. J'eusse affronté les vents, souffle rôdeur viril, grand monument mouvant gouverné par les anges, doux berceur de champeaux, joyeux casseur de granges, mais de mon corps tordu je porte les périls. Oui, planer comme un aigle avec des ailes grises, traînant derrière moi le rêve et l'âme en ciel, et du plus bas de moi, raillant l'existentiel, bercer ma noble hideur comme un été ses brises. Adieu souci du monde, adieu corps infernal, mort à celui qui sur ma mort a sa merci posée. Nul être défendra ma laideur imposée, devant le Dieu cruel, au jugement final. Heureux celui qui meurt en jalousant les grolles et qui raille en chantant jusqu'à son dernier cri. Que son cœur dise paix. Sur les sommets je ris et j'arrose des fleurs les nocturnes corolles. J'urine sur la neige en écrivant mon nom, afin que le printemps plein de bonté joyeuse fonde de son souvenir sur sa litière herbeuse. Un être affreux peut-il faire autrement sinon? De même pour le nom de Dieu dans sa chapelle, sur les mômes orants, les jeunes amoureux, et sur les corps bien faits de tous les gens heureux, puisqu'il faut être affreux, je le suis avec zèle. Je veux sur leur visage, avec des étrons noirs, tracer le nom d'un prêtre ou de quelque chanoine, et dessiner la croix sur la coule d'un moine avec le pu sacré des lépreux des mouroirs. Les lépreux des mouroirs. Mais quel scandale énorme! Les lépromes noircis, défigurant leur corps, sculptent l'amour de Dieu sur leur face de mort. À quoi Dieu pensait-il quand il me fit difforme? J'eusse aimé mieux la lèpre à la difformité. Mais les chemins de Dieu sont creux et insondables. Pourquoi m'a-t-il donné des membres formidables? Je ne méritais point sa générosité. Il me dirait « Toby, sais-tu combien je t'aime ?» Et moi je répondrais sur un ton doucereux « Pour t'en remercier, mon seil, ce corps hideux t'offre ses excréments comme aumône suprême. »